Pesma o cvetu. Jedan maleni cvet još ni progovorio nije, a već je znao sve tajne sunca i sve što zemlja krije. Jedan maleni cvet još ni prohodu nije, ali je znao da se hrani svetlošću, vazduhom i vodom. Jedan maleni cvet ne zna da čita i piše, ali zna šta je život, šta je svet. I zato miriše, miriše. Miriše, miriše. I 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 miriše, i miriše. I miriše, miriše.